Bhí níos mó ná teanga a bháin á labhairt ag Oireachtas na Samhna im líana, mar roimh Cúla4 ar siúl do Gaeilge na hAlbain. So, has sé nervhí me agus coppla duine eile ar chuirsa ar saoil mór asig ar Ilan Scíchanach in éarthar na hAlbain. Agus bhí ag fólam na Gaeilge sin ar chuirsa Gaeilge do Gaeilge, so sé Gaeilge na hAlbain sin. Agus chéalmuid go mé gur thuirdainn rud ag an dhéanaí sin ag Oireachtas asáin mar be muid ligla na chéile sin. Tá Gaeilge na hÉireann agus Gaeilge na hAlbain anna chosúla na chéile. Tá tú ná má tá Gaeilge agus tá tú an gol agus iad Gaeilge na hAlbain a thuiscin fásta. Ach tá deacarí an fásta, so cai tú bheith ionta chumach faoi cardide breaga mar sin, so mar hampla má tá tú gáil go cóisiir an Alban, níl tú gáil go cóisiir mar tá sé in éireann ach go cóir. So má tá tú gáil go cóisiir an Alban, cai tú ará chamé gáil go pártí in áit. Seo chuad cúpla labhairt in Gaeilge na hAlbain. An dtuigeann tú iad? Cíamar a hathú há mé go maith. Tapalibh sin gur maith agat, mór an teang sin gur maith agat. Dé an anam a uiribh sin cad é an tanam táirt. Bhí craoltóir aitheanta ann ar an lá ó BBC Alba. Tá ún a first acamsa. Níl mé lífa ach tá mé a dtíanú Oireachta.